d-iheggan timlilit-agi. Tanemmirt ɣef temliliyin-agi, ɣef les hommages-agi txeddem i yimusnawen-agi imeqqranen, imedyazen-agi imeqqranen, d nutni d lsas n tmaziɣt. Lbacir Amellaḥ, neɣ d Si Muḥa Umḥend akked wiyaḍ. Tanemmirt-nsen aṭas. Ass-agi mačči d tamedyazt-iw i d-wwiɣ, mačči d isefra-inu i d-wwiɣ. Wwiɣ-d ula d nekkini yiwen usefru iḥuza-yi mliḥ, deg yiwen umedyaz d ameqqran, yemmut, yeǧǧa-yaɣ ussan-agi kan, 5 wagguren deg mi yemmut. Wagi d amedyaz Ḥmed Leḥlu. Iḥuza-yi, wagi d asefru-ines i d-yeǧǧa d aneggar sur scène. Iḥuza-yi aṭas, aṭas. Bɣiɣ ad wen-t-id-ɣreɣ ass-agi ad as-teslem. Gar tacciwin kan, ad d-awiɣ yiwen umeslay d amecṭuḥ ɣef Ḥmed Leḥlu, d amedyaz ameqqran, d win d amezwaru, le premier fondateur n l'association, nekk lliɣ d tagrut tamecṭuḥt, deg mi d-ifundi l'association tamezwarut di taddart. D ccix n lakul, yefka tudert-is merra ɣef usɣaray, yesɣaray. Daɣen aṭas les générations i d-irebba. Inuḍeḥ ɣef tmaziɣt, yefka adif-is, yefka leɛmer-is, ddunit-is akk ɣef tmaziɣt. Seg wi i yella d amecṭuḥ, almi d asmi i yemmut. Gar tacciwin kan ad d-rreɣ i wid iheddren akka neɣ akka, mačči d lɛebd iḥemmlen ad iles, c'est un humain, d amdan yefka idrimen-is ɣef yidlisen. Aṭas, aṭas, aṭas n yidlisen i d-yeǧǧa i ugerruj-nneɣ. Tanemmirt-nwen. Taddart Taqerrabt At Ɛebbas. Yeqqar-as deg usefru-ines: "Steɛfu dihin i tili, ad k-d-awiɣ i k-iɛejben. Ma tebɣiḍ yelli imekli, ulac ara k-ixaṣṣen. Lefhama-m terna fell-am, akken ḥnineḍ a yelli. Mel-iyi, di leɛnaya-m, ur teffer acemma fell-i. Isefra-nni, ansi m-d-kkan, wi m-slemden annect-nni? Leǧruḥ mi m-d-slan ḥlan, wamma fad iruḥ fell-i." Isefra-nneɣ d asiwel, mmalen abrid i win ur t-nessin, i uderɣal ad imuqel, win yeṭṭsen ad t-ssakin, yes-sen i rẓent ssnasel, yes-sen leḥbas ldin, d nutni i d ddwa n leɛqel, mudden afus i win yeɣlin. S tidet, s tidet zeddig wul-im. S tidet zeddig wul-im, i daymi i d-terriḍ tiɣri, mennaɣ wara kem-yawin, ad tedduḍ yid-i d lemri, ur nettlaẓ, ur netthegga aɛwin. Tiṭ d wul ad am-inin, iyya ad tedduḍ yid-i. Iḥemmel wul wi t-iḥemmlen, yeggul yiḍes ur yebḍi, alma yebḍa-yaɣ lekfen, winna d lweɛd n Rebbi. Ɣas, ɣas limer d Si Muḥend U Mḥend i d-yessawlen, yid-s ur ddiɣ sani. Annaɣ, annaɣ, amahat d win i f-id-dhiḍ, yid-s tegguleḍ ur teddiḍ, i yellan yid-m tura. Si Muḥ U Mḥend, Si Muḥ U Mḥend, d netta i yellan yid-i, d netta i yi-d-iheddren, mmi-s n yemdanen lɛali, amedyaz imaziɣen. Isefra-s, anwa ur sen-nesli, tura d nekk i yeffuden, d nnuba-nneɣ ad ak-nini, effi-yaɣ-d kra deg-sen. Ziɣ medden ffuden merra, yal wa aman-is d acu-ten, ddunit tecba tala, nekkini zgiɣ, nekni nezga nettagem, d nekni i d tiregwa, d nekni i d izeǧǧigen. Kra ssegmayen deg ccbaḥa, kra ssimɣuren deg isennanen, ma d nekk, ass-a swiɣ da, azekka anda nniḍen, rrwaḥ-ik ad aɣ-yerwi, rrwaḥ-ik ad aɣ-yerwi. Ad k-ctiqen wulawen, iḥaza-ɣ mliḥ lmut-is. Ad k-ctiqen wulawen, imi ara ɣ-teǧǧeḍ acimi, wara yessedhun allen, yak anda terriḍ am dagi, qqim ad rtiḥen iḍarren. Ur ttɣamaɣ deg umkan, alma gma-s yettraǧu deg-i. Afrux n tut areqman, yesɛa lweqt i yettezzi, icennu s ṣṣut-is aḥlawan, nekkini ssefrayeɣ i lɣaci. Afrux n tut iban, i kečč acimi tḥemmleḍ tikli? Sefhem-iyi-d d acu k-yeǧǧan tleḥḥuḍ deg tizi ar tizi, tikli-w mačči d tarewla, mačči d abrid i yi-iɛerqen, leḥḥuɣ ttnadiɣ lehna, ttnadiɣ tidet yeffren, imsuɛaf-iw d isefra, aɛwin-iw d iseggasen, abrid-iw d anadi n tmura ɣer wid i d-yessawalen. Tleḥḥuḍ, tjebbuḍ ɣef tmura, di tirga-k d acu tẓerreḍ? D acu tḥuzaḍ s isefra-k? Ssefrayeɣ ayen sxerben, tayri, tagmat, lḥerma. Ttmuquleɣ d asawen ɣer wigad yettun lqaɛa, ttruẓuɣ irebbiten, d nutni ttruẓun talsa, ssegmayen deg wuguren, ma d nekk qelɛeɣ tilisa. Leḥḥuɣ d lweqt ineqqen, deg ubrid ttraǧuɣ ara, di tikli ḥman ifadden, serreḥ-iyi ad ruḥeɣ tura. Rnu-yaɣ-d yiwen wawal, uqbel ad tɣabeḍ f allen. Ad m-iniɣ a taqbaylit, mačči d Leqbayel i irefden Leqbayel. Ad m-iniɣ a taqbaylit, mačči d Leqbayel i irefden taqbaylit, d taqbaylit i irefden Leqbayel. S wakka ara m-iniɣ, ar timlilit, neǧǧa-yam talwit, i kemm d tmedyazin akk n ddunit. Tanemmirt.